Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi anzala as-sakinata fi qulubil mu'minin liyazdadu imanan ma'a imanihim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Senantiasa kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, baru saja kita selesai menunaikan kewajiban kita sebagai orang yang taat kepada Allah Subhanahu wa taala, yakni menunaikan solat subuh berjamaah, dilanjutkan dengan mendengarkan tausiah atau majlis ilmu. Semoga kita semua selalu diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian salawat dan salam semoga selalu tercurah kepada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Bapak Ibu dah sehat sesadonya? Alhamdulillah. Tandonyo sehat sampai ke musaji. Lai bisa datang ke masjid berjamaah. Ibu bapa, nampak yang payah itu adalah menceramahi orang-orang elok, orang-orang soleh, orang-orang yang taat. Aku yang diceramahi, yang rajin-rajin kau merasai kane ceramah. Nyona perlu diceramahi nan mada-mada. Tapi baanyo ndak lo datang ke masjid dah. Maka yang datang pula nam merasai kane ceramah. Ditambah lo misalkan adolo ustaz beko yang suaranya kare. Mahadi-hadi lakane hari se orang rajin. Ibu bapa rahimakumullah, orang-orang yang beriman taka bapak ibu kola pasti beruntung benar. Dijamin oleh Allah sebagai orang yang beruntung. Qad aflahal mu'minun. Sungguh beruntunglah orang-orang yang beriman. Ya beruntung Bapak Ibu. Apa untung dapat dewa? Apa labor dapat dewa? Jadi orang beriman ko tiba dia Pak Ibu nama gale ko bara dapat. Alabo dewa. Dalam ayat-ayat berikut Allah sebutkan labo dapat dewa adalah allazina yarisunal firdaus hum fiha khalidun. Mereka menjadi pewaris-pewaris surga Firdaus dan mereka kekal di dalamnya. Itulah dapat dewa Bapak Ibu. Dapat warisan surga Firdaus. Mudah-mudahan kita istiqamah sampai akhir hayat dalam keadaan beriman kepada Allah. Amin. Ibu bapa rahimakumullah, sambil menunggu lontong tiba, awak mau tahu tak saja. Sebab guru ambo ada di bawah, kamu ceramahi lo, itu nak mungkin. Dalam rangka melaksanakan amanah dari pengurus saja sebenarnya untuk magia ceramah, melaksanakan amanah. Pagi ini kita sampaikan sebuah hadis dari Abu Daud. Dalam hadis ini salah seorang sahabat pernah bertanya kepada Rasulullah. Di sahabat baralah kabaruntuangnya itu batamu langsung ke Nabi. Karena yang disebut dengan sahabat orang yang hidup di zaman Nabi, bertemu dengan Nabi, beriman kepada Nabi, mati dalam keadaan beriman. Abu Jahal banyak disebut dengan sahabat, padahal hidup di zaman Nabi, batamu jo Nabi. Tapi nak disebut dengan sahabat dah. Sebab inyo nak beriman kepada Nabi, mati dalam keadaan kafir kan. Dia yang sahabat tu hidup di zaman Nabi,
bertemu dengan Nabi, beriman kepada Nabi, kemudian mati dalam keadaan beriman. Itulah sahabat. Salah seorang sahabat dari Bani Salimah datang kepada Nabi bertanya, "Ya Rasulullah, hal baqiya min birri abawayya syai'un abarruhuma ba'da mautihima?" Ya Rasulullah, adakah suatu kebaikan yang dapat saya lakukan untuk orang tua saya yang sudah meninggal? Rupanya sahabat dari Bani Salimah aku orang gaibnya lah meninggal. Nyu tetap berbuat baik ke orang gaibnya. Maka ditanya kepada Nabi, kalau berbuat baik kepada orang tua yang masih hidup, itu biasa saja. Kalau sakit, beliau dibawa ke puskesmas. Kalau tak taluk di puskesmas, bawa ke spesialis. Kok butuh makanan orang gaib, di balian makanan kalau masih hidup. Lai budangan bu, lai. Enggak lambek terang asro. Anyo amak lai, sate di balian sate. Anyo apa? Martabak jadi di balian martabak. Sebab beliau masih hidup, masih bisa dilapian kandaknya, dilapian salero. Kalau masih hidup, iko beliau lah meninggal. Maka masih adakah kebaikan yang dapat saya lakukan? Kata sahabat dari Bani Salimah. Qala na'am. Nabi menjawab, ya, masih ada kebaikan yang dapat engkau lakukan untuk orang tuamu yang sudah meninggal. Yang pertama kata Rasul, as-salatu alaihima. Engkau solatkan jenazahnya. Jadi Nabi berkata ke sahabat tadi kan seorang anak tu, maka engkau solatkan jenazah orang tuamu. Sebelum disolatkan tentu dimandian tu, sudah dimandian dikapani, sudah dikapani disolatkan baru dikuburkan. Ternyata penyelenggaraan jenazah itu diutamakan adalah anaknya. Diutamakan anaknya. Dimulai dengan memandikan. Ketika ditanya orang meninggal orang gaibnya, adik memandiannya, wah nak pandai lho pak. Ndak pandainya lah sarjana. Nana ibu tadi tu, nana apa tadi tu, nala hebat tu, nyolah sarjana. Mungkin ada S2, tapi lama saya menjawab, wah ndak pandai lho pak. Padahal ibu dulu pernah ndak metong, barakali ibu memandian anak. Tidak ada betul anak. Sajak ibu mulai anak memandian anak 0 sampai 7 tahun lah, kelas 1 SD sampai mandi surang. Itu tanpa disadari bapak ibu lah memandian anak sebanyak 5.000 sampai puluhan kali. Coba letong 2 kali sehari, kali sebulan, kali 12 bulan, kali 7 tahun, 5.000 sampai puluh kali itu sama mati angin mah. Paling kurang. Apalagi anak bayi lebih acok mandi. Jadi seorang orang tua sudah memandikan anaknya 5.040 kali, sementara anak ketika orang gaib meninggal, mungkin itu adalah untuk pertama dan yang terakhir. Lama senyum menjawabnya, wah nak pandai dah pak. Ndak malang pak ibu beranak tu. Ibu bapak rahimakumullah, bakal ndak pandainya tonggak rumah, tonggak musaji ketigo, tonggak balai-balai. Biar nak ulama anak mukati, kalau ndak baraja ndak kamu pandai. Nyo ndak mau baraja. Padahal memandian jenazah tu nan paling mudah. Yo sabana murah memandian jenazah tu. Paling payah memandian orang hidup pak. Orang hidup na payah memandian. Cubalah mandian orang hidup itu gosok ketiaknya, nyo sikunya awak mah, kan? Manggaletong itu. Kalau orang meninggal ni gosok-gosok, dikatuk kan apa ni tu? Paling mudah memandian jenazah. Tapi lama saya mengatakan wak nak pandai tu pak.
Indahnya kematian orang tua adalah apabila jenazahnya diurus oleh anaknya. Kalau ada ustaz atau imam khatib, itu hanya membimbing saja, menunjuk-nunjukan. Kona pertama, kona selanjutnya, kona dibaca. Kau nak nyusaran ke pengurus konsi saja pak, ya kan? Wak lama iya mah, cina kan? Wak lama iya konsi mah, ya kan? Disaran saya ke pengurus konsi. Pengurus konsi itu sifatnya membantu. Ibu bapa rahimakumullah. Kemudian mengkapani. Wak tanya lo kanak tadi wak nak pandai lo pak. Nan paling mudah tu mau nyusun kain kapan. Payahlah menjahit baju kemeja le. Payahlah membuat jas le. Lo kasulitnya menyusun kain kapan nanti kau lampi dah. Ukur sepanjang jenazah, labian 2 jangka, buang tapi kiri kanannya, tapi kain. Lah, laki-laki gitu kau lampi. Polisi dia kau lima lampi bagai. Selesai mah, nak ada sulit dah. Cuman keceknya wak ndak pandai dah pak. Mohon maaf bapak ibu abah, kok banyak warga nak pandai menyusun kain kapan. Sebab ini menjanguk tu datang menjanguk, duduk di bawah tenda, ambil air ko gale cik atau motor tas sambil merokok leh. Ataukah itu banyak orang menjanguk. Ya kan? Tak ada yang mencelik jenazah dah. Tak ada masuk ke dalam singkuk tutup jenazah tu celik dah tak ada tu. Asal tu tibanya bersalam-salam duduk di bawah tenda sektor wajah. Tiba pas mencabikkan kapan yang satu, ada orang. Nak mau celik dah. Lepas ibu dangan kau. Meninggal orang siko misalkan tak. Apa nan tukang mandian tu pergi kerajo. Ya kan? Pergi kerajo. Pergi ke kampung sebelah. Pergi ke kampung sebelah. Mencari orang yang pandai menyelenggarakan. Tak malu awak siko tu. Malu nak awak siko mencari orang, mencari angok keluar badan. Malu lah awak. Itu makanya perlu kaderisasi. Itu yang pertama kata Nabi, engkau selenggarakan jenazah orang tuamu. As-salatu alaihima. Yang kedua, wal istighfaru lahuma. Engkau mintakan ampun kepada Allah untuk orang tuamu. Dimintakan ampun. Itulah yang ibu bapa yang acuk wak danga waktu takziah supaya anak mendoakan orang tua. Allahumma ghfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Cuman kini perlu apa ibu renungan lai dapat nak doa itu tu biswa ibu terima dari anak setelah pak ibu meninggal. Anak apa ibu nak berampek tu nan balimu nan ganteng-ganteng nan cantik-cantik nan dah jadi orang hebat tu mungkin tak masih nyodoan awak besok lama meninggal. Kalau le solatnya pasti nyodoa kan. Anyo dah jadi orang hebat tapi nak solat sama sekali dah. Dipastikan tak akan ada doa awaladin solihin yad'ula nan kapa ibu terima. Maka iko apa nama komplek kau pak? Orang tua nan paling malang di permata biru adalah orang tua nan punya anak indak solat. Tu paling malang apa ibu beranak. Walaupun nyolah sukses kecil awak kan, tapi nyo ndak solat doh, maka apa ibu paling malang punya anak. Ndak kan ada doa dari anak yang soleh dan kapa ibu terima. Bako tamanong ibu. Kan le solat nak ibu nak. Atau awak nan tahu ba tipe anak awak masing-masing. Jadi orang tua yang paling malang adalah orang tua yang punya anak yang indak solat. Ndak kan ada yang nan terima dan 3 perkara tu tera. Yakni awaladin solihin yad'ula. Kalau meninggal anak cucu Adam kan putri seluruh amalnya. Kecuali 3. Pertama sedekah jariah. Oh, kiranya sedekah jariah aku kurang loh atau tidak ada sama sekali. Salamu idit sampilik karyang kaje balapi asaku bajai menyumbang-nyumbang kau ndak lu murah. Angui kau mah. Angui ndak kado pak ibu terima sok kado. Dipastian tu mah. Tu makanya pak ibu jangan sampilik ibu dangan kau.
Kalau sampili nak kena doa ikut ora. Sedekah jarian kau terima dah pasti tu. Nan kedua al ilmun yun tafa'u bi. Ilmu yang bermanfaat. Jo ilmu cekeh lo. Ya kan? Nyo kan nak bertanya kawak ada mengalu tunjukan gai cinyo kan. Kuang ngilun kedua lo. Ku ada tipe orang tak kait tuang ngilun nombor 2 koma. Nan ketiga tiba dia nak indak lo solat dah. Ngui ketiga-tiganya bu ndak kena do apa ibu tadi mau nanti go. Minimal ada lah salah ci. Kalau do sedekah jariah, alhamdulillah, ilmu yang bermanfaat, kemudian anak yang soleh. Kok ada ketiga-tiga rancak bana. Tapi kalau seandainya pak ibu punya anak yang tadi yang ndak solat tadi itu piti apa banyak? Piti bu banyak. Anak nampak dia awak lah disuruh solat ndak ya mau solat dah. Piti banyak tu agian sela kamu saji mutakin golai. Wakafkan sela kamu saji supaya bisu ada wak tari mo. Sebab doa regana nak kado gitu doh. Lai buya doa dari orang, wa undang orang mendoa ke rumah. Ali takana dulu kaji dalam sampai nepa ibu. Kalau apa ibu mau undang orang mendoa ke rumah, apapun lah cara doa ya, doa syukuran lah namanya, undang orang yang lai solat. Kalau inyo solat doanya makabul mah. Tapi kalau indak solat ndak paralu diundang sebab mando. Kalau barale undanglah. Barale undanglah. Islam atau indak Islamnya, solat atau indak solatnya undanglah. Tapi kalau mendoa undang orang siap. Andaikan ada orang di rumah pak ibu tu 50 orang mendoa, panua rumah dari dalam sampai keluar. Nan solat bertiga ya bu. Maka nan 3 ko doa makabul. Nan nampak 7 mabian samba. Mabian nasi. Ndak do guna diundang tu doh. Tapi pahala repek mah. Pahala bagi orang makan tetap dapat. Yang doa ndak mangka, bana makabul. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Apabila mereka bertanya tentangku Muhammad, maka jawablah sesungguhnya aku dekat. Aku mengabulkan doa orang yang berdoa kepadaku dengan ketentuan mereka penuhi perintahku dan beriman kepada doa itu namanya kabul tu yo. Yo nak beriman doh. Yo nak laksanakan perintah Allah. Nak solat dan fajar tadi itu doh. Nak nampak 7 tadi doh, mabian samba, mabian nasi. Alai bu dangan kau. Jadi bulia di lampau-lampauan rumah orang tu ya lampauan sela mangala sagan-sagan ibu bagai. Mangala beranga nasi-nasi awak mah. Ya kan? Hak awak lah diundang tak diundang kan hak awak tu. Nah. Nyo sagan ko ndak mengkabur jadi ci Allah do gara-gara sagan menyaga nak mengkabur ci Allah. Salat undang, indak salat lampauan. Salat undang, indak salat lampauan. Lampauan. Nah, tolong ibu kana-kana nan Jumat pagi kini kok kaji Ustaz Arwan Kasdia. Jadi jangan diundang orang yang indak. So, kalau mando bah supaya ndak mangasan bana, balo maksud ndak mangasan ku supaya ndak tersinggungnya. Undang seorang pulang di Musa pulang sembahyang zuhur musaji undang ke rumah lah tu orang pulang musaji seundang. Tu orang solat saudara tu mah. Ya kan? Lai budangan tu. Kemudian adalah wa infadhu ahdihima min ba'dihima. Engkau tunaikan janji orang tuamu. Wasiatnya hutang piutangnya. Jadi kalau orang gaib lah meninggal, maka anak wajib menunaikan membayarkan hutang piutang. Lah saudari mandian dikapanikan jenazah dibawa kamu ke rumah. Pidato perwakilan keluarga ko ado almarhum dan muncul masalah kecek
mata na salah caliat, tangan salah jambu, kaki na salah langkah. Mohon dimaafkan. Lai mu maafkan, lai kecil orang yang hadir. Sudah tu kalau ada utang piutang ndak bisa dimaafkan, kami ahli waris bersedia melunasinya. Itu nak omong kosong saja dah. Itu nak basa-basi saja Pak Ibu. Memang harus dibayar ya. Memang harus dibayar. Jangan sekedar basa-basi lipstick saja. Kalau nak dibayar Pak, man mataj fa'alaihi dinarun wa dirhamun qudiya min hasanatihi yaumal qiyamah. Siapa yang meninggal lalu punya hutang, maka nanti di akhirat dibayar dengan amal kebaikannya. Bakok jo amal kebaikan dibayar, besok dikira nak ada ATM lain. Ya kan? Ma ada ATM zot lain juga dibayar. Maka jo amal kebaikan. Ibu bapa rahimakumullah, utang orang kaya banyak Pak. Ada 200 juta Pak membayar tu. Rupanya orang gaya ada membeli rumah, jual rumah kok, bayar tu awak di mana tinggal Pak, balilah rumah seorang, ya kan, buatlah rumah seorang, sebab rumah tu piti orang gaya membeli lunasi hutang piutang dengan menjual aset almarhum. Alia dua anak nanti kayak itu tu, ada jual. Tapi di mau tinggal nanti pikirnya oto kon tak awak bah. Rumah kon tak naik kalau bah. Kadai tak naik tu lah. Utang orang kaya ratusan juta hanya pelapis saja. Jadi melunasi hutang piutang orang tua wajib oleh Cuman terakhir Pak Ibu, layamu Pak Ibu meninggal hutang ke anak. Kok andaikan Ibu kini seandainya Ibu punya hutang, layamu Pak Ibu membebani anak je hutang awak. Bayar lah. Bayar lah. Jangan diseso anak awak Bu. Lah Ibu dangan kau. Sudahlah anak awak hidupnya payah tu. Tu besok meninggal Ibu kan membayar hutang Ibu lah ya. Nak putus Mana yang anak nama tu Jadi supaya nak tanya anak awak dia awak meninggal besok, bayar hutang dari kini. Lah Ibu. Bayar ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.